Ou pe ekout Lemonn Travay lo Radio Sesel e ozordi nou pe koz lo prodiktivite dan travay. E avek nou dan progranm se Maryvonne Francis, zofisye sorti kot Departman Lanplwa. Nou kontinyen nou antretyen. Konman en travayer, ki mon kapab fer pour mwan amelyor prodiktivite dan mon travay e menm mon bann dimoun ki pe travay avek mwan? Premyerman, ou konman en travayer, i enportan anmenn sa bon relasyon avek ou anplwayer, sa i nimero 1. Apre, ou bezwen aprann bann bon pratik. Parey toultan mon dir, kantite progranm dan training mon fer dan mon progranm Workers Education, mon fer sa dan house. Travayer i bezwen adopte bann bon pratik. Nou pa kapab fer dimoun adopte bann pratik ki pa bon. Imagine nou pe rod rezilta dan prodiktivite. Pour ganny rezilta dan prodiktivite la, nou bezwen fer sir ou adopte bann bon pratik. Ou bezwen fer sir ou konnen pour dir dan lorganizasyon, nou annan en laspe kot nou koz disiplin. Disiplin i a tou pri, disiplin de lapar ou anplwayer, di sa pa lo pa. Ou bezwen fer sir ou disiplinen. Ou bezwen fer sir ou vin travay aler, si ou ganny en pti retar, ou kominike ek ou siperyer, mon annan en pti problenm. Ou pa zis vini toulezour depi Lendi ziska Sanmdi. Par egzanp, si ou sipoze konmans travay 9 er, toulezour ou pa ariv 9 er 30. Sa i pa bon, akoz 30 minit i term larzan, i en kou lo lakonpannyen. Donk, ou kontra ler ou ti fer, ou ti met 9 er edmi oubyen 9 er ou pou konmans travay. Ou pa kapab adopte en latitid ki toulezour, en zour i oke, toulezour non, i apel labi. Nou dan lorganizasyon travay, mon pa oule okenn dimoun i fer labi. Labi swa vin an retar toulezour, ki ou kontra i dir 9 er, ou pe vin 9 er edmi. Labi asize koze ek en zonm lo telefonn tou lazournen, i kout en kou, nou pa kapab fer sa larzan. A lafen di zour, en lakonpannyen, kote i pou ganny larzan pou al pey gro bil telefonn, se pa konbyen. Tousala nou bezwen veye. I pa disiplin, i pa bann bon pratik. En dimoun i bezwen ganny edike, telefonn i donn ou pou en purpose. Swa i 72, swa telefonn biro. Me a lafen di zour, nou la kot dimoun i asize, i donn bal, i fer tou son biznes personnel parey teknolozi, nou donn ou a laporte, nou bezwen ganny edik dimoun, tousala nou pe fer dan sesyon, lenportans servi teknolozi pou ganny rezilta dan productivity, parski i annan serten lorganizasyon, serten dimoun i krwar teknolozi in donn li, pa pe fer louvraz son lakonpannyen, li, i pe servi pou son biznes personnel. I pe servi pou al dan soukse konn son online, i pe servi pou ser lezot biznes, be nou, nou pa kapab. So, sa mwan, as a leader la, ou bezwen parey en espes gard, ou bezwen konnen ki pe pase. Eski dimoun i pe servi teknolozi pou fer ou louvraz pou ganny rezilta? Si wi, oke. Me selman sa zafer fer labi, asize fer teknolozi, ou napa disiplin, dan ou lespri ou krwar sa i oke. Ou pe fer sa toulezour konman en pratik, personn pa pe dir ou. Se pa ki mon dir, en bato i bezwen en kaptenn, dimoun i bezwen en leader ki dir li pou dir be li ou mal. La ou pa pe netway byen, i sal, nou bezwen fer sir pou dir ou bezwen en bon progranm lantrennman, en bon housekeeping program, par egzanp, ki partou i bezwen ganny netwaye, tou keksoz, la COVID, pa met COVID konman leskiz, i annan dimoun pe fer bann move keksoz, zot pe dir ou COVID. Napa nanryen pou fer COVID. Sa depi avan, ou bezwen fer sir nou bezwen annan sa bon pratik, disiplin, e latitid. E si ou le, pli gro keksoz ki pe met retar prodiktivite, nou kapab meyer rezilta, se sa latitid ek mindset. Ou krwar ou annan latitid negativ toultan, ou posed sa kalite latitid, personn pa pe dir ou nanryen. Be pou anmenn rezilta, pou nou ganny sa meyer rezilta ki nou le la. Li menm li ki pe blok prodiktivite, latitid ek mindset, ler ou annan sa move latitid. E mwan mon pou pare pou ler ganny lebra kase, i pa en keksoz pou mwan kas an overnight, kot dimoun i bezwen sanz sa kalite latitid ki annan anver travay. E la, plis ki zanmen, nou bezwen en lespri ki pli pozitiv, nou bezwen pran travay ki en keksoz pli enportan pou nou lavi, pou nou gannyen. Nou pa kapab al dan landrwa travay zis pou al donn latet fer mal. E anplwayer osi i bezwen fer sir i run son lorganizasyon avek disiplin, bon fason pou nou ganny prodiktivite. E zisteman sa supervisor ki pe supervise sa bann dimoun la, e zot osi zot annan en rol pou zot zwe pou ogmant prodiktivite. Supervisor i bezwen fer sir i annan sa supervisory skill. Si i napa, mon napa problenm ek sa, mon toultan mon dir, bokou lantrennman. Dan konsep prodiktivite, dezyenm faz se lantrennman. Lantrennman nou fer bokou, bokou pou tou dimoun. Parey lannen pase, nou'n fer nou, lannen avan, 2018 ziska la, avek TGMI, nou'n fer apepre 300 dimoun in fer executive leadership. Sesel nou bezwen modern leaders. We need to transform sa bann leaders pou leaders konpran ki ou zwe rol. Ou annan en rol kle pou zwe dan lorganizasyon travay. Ou pa kapab asize zis mwan manager, mwan manager, ki ou pe manage? Ou konpran? Selman, anba ou, konman en supervisor, dimoun i endisiplinen, dimoun i fer sa ki oule. So, ou bezwen fer sir ou annan sa bon supervisory skills pou supervise dimoun lafason. E si ou fer sa byen la, nou pou ganny sa rezilta ki nou anvi dan prodiktivite. Si ou menm ou napa supervisory, ki ou pe supervise? Ou pa konnen ki mannyer pou supervise. E lanmenm ler dimoun i out of hand, dimoun i mont lo latet, dimoun i fer sa ki ou anvi, dimoun i get away akoz ou napa supervisory skill. Me si ou napa, nou ava organize ou leader, ou on top of your head, ou anplwayer i responsab, se menm pandan lannen, nou bezwen regarde, get annan en bon training plan. Sa nou ankouraz tou lorganizasyon, ou bezwen annan en training plan pour nou regarde lekel ki bezwen lantrennman dan ki domenn. I pa tou. E annan dimoun i bezwen petet refresher course, akoz in la 40 an, 20 an, i pa pe par li rezilta. Pour mwan ganny mon rezilta ki mon le dan productivity, productivity pa statik parey mon dir. Ou bezwen innovate, akoz sa fason ki ou ti run 25 an pase, i pa li. Sa kalite servis ki ou ti pe donnen 10 an pase, pa li servis. Ou bezwen vin ek meyer servis pour mwan ganny mon rezilta. Mon le servis ki pli efikas, efisyan, ki ler piblik i sorti la. Wow! Servis ki mon pe gannyen, napa sa bann dimoun kot mon file pe ganny dormi, oubyen i dir ou i ankor pe espere 2 an, ou pa ni zanmen ekrir li en let, ou pa zanmen reponn ou email, telefonn pa reponn, tousala i fer servis move. Sa ki mon parle, tanzantan ou war mon pe fer. Me nou, lo kote avek TGMI ki nou fer training avek, i annan bokou training ki nou'n fer pour build capacity, pour transfer bann leaders, bann supervisor pour zot vin modern dan sosyete. E alafen di zour, pa zis sa, mon'n fer evalyasyon. So far so good, mon satisfe, mon'n al evalye. Apre training ki mon fer toultan, mon fer evalyasyon, mon evalyasyon pour mon al evalye. Mon satisfe, mon kapab dir, i annan bokou amelyorasyon. Dimoun in konpran prezan pour dir ki mon rol konman supervisor, ki mon rol konman manager. But of course, there is always room for improvement, ki nou kontinyen build kapasite dimoun. OK, ou'n koz bokou lo training, ou dir ou evalye. Alor, sa, ki mannyer ou pou dekrir prodiktivite dan bann landrwa travay dan Sesel konmela? Bon, ek COVID la ki'n arive, mon kapab dir nivo in bes en pe. Mon pou kapab dir, me selman, i pa kestyon asize lebra krwaze. Lekonomi in bese, OK? Lekonomi pa prodiktif, se menm pa ki la. Nou bezwen en latitid ki pli pozitiv. Sa dimoun pe perdi louvraz. Redundancy pe vini, i malere, dimoun pe perdi job. So, bann ki deza la, zot bezwen asize, reflesir, reevalye sa ki zot pe fer, protez sa louvraz ki zot annan, rekontribye dan lekonomi. Lekonomi pa mars zis avek gouvernman li. Sakenn de nou kot nou ete, si ou pe travay dan sekter, mon repete ankor, gouvernman, prive, ou annan en rol pour zwe, pour nou remont sa lekonomi. Get byen zot bann depans ki zot pe fer, aret zis depanse bann a vini. Akoz larzan la, i pa zis, mon'n fatige dir menm avan. Pa krwar i annan en kof ki ouver, gouvernman i ouver, i donn ou larzan. Dimoun i bezwen konnen kot larzan i sorti. Nenport ki gaspiyaz ki ou fer, i kout larzan. Ou menm ou personnelman, ler ou ganny en pti larzan, eski ou'n take care avek ou fanmir, ou'n pey ou elektrik, ou'n pey ou delo, oubyen ou sorti la ou pe al aste per soulye ki ou pa bezwen? Ou bezwen asize revwar sa bann keksoz. E ou la ki la, nou tou ki la, nou tou ki pe travay, mon pou lans en lapel, bann ki deza pa'n ganny redundancy, ki annan en job la, reevalye zot job pour zot kontribye dan sa lekonomi, pour nou remet lekonomi lo son de lipye, pa asize pour dir i pa konsern gouvernman, nou tou ki la nou annan en rol pour zwe, pour fer sir lekonomi i vin prodiktif, i retourn parey i ete. OK. E petet pour nou termin sa pti konversasyon, en dernyen mo pour tou bann travayer ek anplwayer. Bon, pour kote anplwayer, mon ti a demann zot ankor, mon ti a lans en lapel pour zot adopte bann bon pratik dan landrwa travay. Adopte bann bon pratik a tou pri. E kot i annan areas for improvement, al improve, akoz productivity, mon repet ankor, i pa statik. I demann en call pour innovate e pour vin pli kreatif. E nou bezwen fer sir a tou pri, i annan bann training, of course, i annan en bon pe lantrennman ki nou fer, en bon pe ki nou fer for free. Parler i annan ki nou demann en pti cost, sa i tou depan ki nou pe fer. Anvoy zot dimoun pour lantrennman, akoz ansanm ek TGMI nou bezwen build kapasite pour bann dimoun. Sa i pa en problenm, akoz alafen dimoun, nou bezwen fer sir reevalye ou pour ou fer pli byen. Akoz ou pa zis la, ou pe tourn an ron, ou pa konnen ki ou pe fer, zis ou pe vir vire, lannen ale, lannen vini, nou bezwen fer sir. Travayer li, i bezwen reevalye son louvraz, reget la sa bann ki deza annan ankor en job, i pa ankor ganny redundancy, swa dan gouvernman, prive, reevalye sa job ki i annan, eski i pe kontribye. Pa zis asize vini tola, tola, menm zafer menm, toulezour, apre at the end of the day, ou le isi, ou le laba, incentive. Incentive, kote nou pou gannyen pour donn dimoun? Si dimoun i pa pe kontribye, nou pa pe donn met lekonomi debout, pour ganny isi, pour rod laba, ek nou pe rod scheme, nou pe rod isi, nou pe rod laba, 13 mwan saler, ek nou pe rod tou keksoz. Me selman, oli ou kontribisyon? Ki sa ki ou pe anmennen osi ou pe fer isi pour sustain sa landrwa travay avek lekonomi? Epi mon ti a lans en lapel tou le de parti, anplwayer, travayer, arete fer gaspiyaz. Gaspiyaz an term resours imen e resours finansyel, resours materyel. Parski la, nou pa dan letan pour fer gaspiyaz la. kot nou kapab make use of sa ki nou annan, servi, annou innovate, ok? Nou annan osi sa laspe osi entrepreneurship, ki pe kontribye dan lekonomi, servi nou bann keksoz ki nou annan lokal, transform li, nou a fer bann prodwi lokal, kot nou kapab gete ki nou a fer pour nou vann, tousala i pe kontribye dan lekonomi. I pa en letan pour dimoun fer gaspiyaz, i pa en letan pour zis dimoun pa pe pran louvraz o serye, i pa en letan aret donn problenm, latet fermal anplwayer, i pa en letan pour nou fer sa. Vwala kot nou'n ariv a lafen Lemonn Travay e nou envite dan progranm ozordi sete Maryvonne Francis, sorti kot Departman Lanplwa, ki ti pe koz lo prodiktivite dan travay. Lemonn Travay in realize par Harry Barbet. Donk, mon donn ou randevou dan en mwan pour en lot progranm. Orevwar. Leve byen bomaten, determinen pour mwan al travay. Depi kreasyon in egziste, en merit ki'n ganny ekri dan lavi. Fodre nou debrouye lo sa later, vole pa bon. Kantmenm i dir nou tou nou bezwen ale, fodre tonbe leve pour nou ganny sa dipen. Zouvriye kalifye fodre ganny respe, move saler i dekouraz travayer.